Mawubone mafu lamnyama kakhulu ashulungana uye ugadze imvula vele kulokunye line. Mawubona lilanga lishona uye ugadze ukuthi kutaba mnyama awuthandazi nekuthandaza bese kuvele kuthi mbo bumnyama. Kulokunye uve umkhuhlane, uve umphimbo uhaha kumbe uve uthimula kanengi bese uyawugadza umkhuhlane vele ukuthi ngci. Nkulunkulu usiphe kucabanga kuthi uma kunje kutawuba nje. Kungathi lamhla ungacala ubone timbawu letihlanganako letikhomba ukuthi impela lokuhle nemusa kudangivelela. Kungathi ngidawuvelelwa sibusiso liso lelingazange selisibone, indlebe lengazange seyisive, nenhlitiyo lengazange seyikuconze. Nkulunkulu akakubusise sahlanganyela esinkweni sakavuka udle encwadzini yaJoshua 21 sitawucala kuverse 43. Ngako simakathe ema-Israyeli wawapha lonke lelo live labefunge ngalo kubokhokho bawo kuthi utawanika. Ngicela ngihle ngihamba kancane nje. Ngicela udwebele amagama lathi wabapha. Noma sesingabuya ke sithi ngako simakathe bese ufaka lakho ligama wapha wena lonke, wapha wena konke lafunge ngako lakwethembisile. Nkulunkulu ngicela unake uyephana. Kukhona lo ngakuthola ngemali, kukhona lo takuthola ngekuphiwa, kukhona lo takuthola ngoba ufunzile, kukhona lo takuthola ngoba uNkulunkulu akupha mahala, akubabale ngemusa wakhe. Kube tonke tintfo bantu bebatitfola ngekuthi bakhone kuqualifya. BoJosefa ngabe abazange baphathe eGibhitha, boDavide ngabe abazange baba ngemakhosi, kepha kunetintfo uNkulunkulu lephana tona. Ngikhumbula lomunye umzalwana afakaza athi lomunye wambuta uthi leli bhantshi loligcokile linalo yini likhikhi ngekhathi. Wathi lo mzalwane yebo likhona. Uthi wase ufaka intfo la ngekhathi ebhantshini lakhe le noma bekukusenkonzweni wamangala ukuthi engabe inkonzo yawuphuma nini, ngiyawuhlola nayi intfo ngoba wathi uyethinza weva kuthi hayi kona kuvakala kuyimali kuvakala kuyintfo kuyimali sibili. Nkulunkulu uyephana. Kunetintfo uNkulunkulu latitfukusako kuwe. Kunetintfo uNkulunkulu la draw i-attention yakho ngato. Lo Nkulunkulu lo wapha baka-Israyeli usenguye nalamuhla, solo uyephana. Ngicela ke ukuthinza ngichubeke ekufunzeni. Lithi alidla lelive ase ahlala kuwo. Bese lithi futhi simakathe ngeverse 44 loyo. Simakathe wawapha kuphumula kulelo live. Kwekucala ubapha live, kwesibili sewubapha kuphumula kulelo live. Kusho ukuthi kungenteka ube nato tintfo kepha ubede kuphumula. Kanzi kulokunye kungenteka ubede tintfo kepha ube nako kuphumula. Ngisho ute lutho. Nkulunkulu uyephana kuphumula. Ungangena uphume etitolo. Sitolo singakuthengisela umbhedze kepha ngeke sikuthengisele kuphumula. Sitolo singakuthengisela kudla kepha ngeke sikuthengisele kuphumula. Bantu bangakuphi imali kepha ngeke bakuphe kuphumula. Kuphumula kusipho lesivela kuNkulunkulu. Ngithandaza ukuthi lamuhla noma letinye tinto bewungete watithola kepha ube nekuphumula. Noma letinye tinto betingete talunga kepha uNkulunkulu akakuphe kuphumula lala sewufike khona. Amen.